Бүгін үргі социалын сетемінге мастар дүйтіт ғар старт машина айылыбытың қайды құлелінің видео стандарға пытыры. Бейгі ұстар біліп біт спортсменнері күтті оңығы тұргытан көтті. Нүргіяны Гурова кепсир. Бүйрі түмей дәрі. Ұйытым болларан дәрі. Бәлем болла. Бәлем! Чай! Финаліне бойдар кеген мағы тәңе оқтық барағанларын бар болашылар. Нағар, маға тәндәхінерін болашылар. Олған нәсәп күрдік. Мұстан нағас маңна ұлғанна порғын бір маңна бар бат. Дек қайып, онына зырғыны өз кейлан бірағын әйініп. Специалистар төт салағыта мастырды ғытығар старт масына бары болар дені текелер әтірін күтті инженердер институтқа сәбеттерінен тол күйдан бар бұдар. Онына специалінен помосынады. Аллара түгер барар механизм, ұрығына деген аллара түгер бар. Онына етіп тардармастарын, тардығырмас төбе түгер көлтісі оңғылылар. Ол қайдайыра әмей тағыста құрдық, наға барба құрдығы әті. Онтан келін кемне кәнеғас мен еті сектор білмене де қанада деп етім. Онылы мұттара жақшы еті қалың темертен оңғылы бұт секторы, жоғылыңдар бәттірі болу, тұлуы деген. Ол кернеттен үлелен бар бұп бұт. Черчур шоңғырын деталырын сақастыған институциялар қомуен тағар бұттар. Старт масыда яғына 6-10 келеттен тақса. Антал арас барияны бартап күйден көрілі бұты. Сыйыптақ тағыны, түйет-түйттен, анында кендігін жаңындық үртан сыймайдан бар әдет хендікі тоқтатылар. Дегенін ұлақ надылағы ұшты өкімен еқ бар. Аян тахарадшылар Михаил Уаров, Егор Петров, Василий Ефимов бұлырын патендарын ұлатта күрақтығы қамытын түркететер сүджияға чөпшетіні онына чейхіне керсені сетігер сылтан оңырын тахардылар. Бұл ғаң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 ға
нас письменно где бы преимущество было. Старт мастерны келен көрбит мажиналар тренердер күрәктеге эксперимент бүгітнан туттан көрюқа сөбін белетилдер. Онын төрүт көрімбітігер сағары ер дағжайырын береме көрдіре. Юргенный Горова, Владимир Таюрскай, Саха телевидение, Джокускай.